Já, komið í sæl, kæra samstarfsfólk. Ég hlakka til að gera grein fyrir ýmsu sem hér er í gangi á þessum upplýsingafundi og það er mjög margt í gangi svo það ég held að sé ágætt að koma sér strax að verki. Og ég ætla að byrja því að fjalla aðeins nýliðna viðburði og eins og ég segi það margt sem hefur gerst. Ársfundur Háskóla Íslands var haldinn 23. ágúst. Og við höfum haft ársfundi, þetta er reyndar lögbundið að hafa ársfundi á undanförnum árum og við breyttum hérna skipulaginu í salnum og ég held að það bara tekist almennt mjög vel. Yfirskrift þessa fundar var Háskóli Íslands, forsenda atvinnulífs og framfara og við vorum með Lilju Dögg Alfreðsdóttur sem fyrsta ræðumann og formann stúdentaráðs og við vorum með hefðbundin mál eins og skýrslu yfirferði yfir hvað gerðist árið 2017 og fjármál en síðan lögðum við áherslu á nýsköpunarþáttin í starfi skólans. Ég vil geta þess að lykiltölur voru birtar á þessum fundi, lykiltölur 2018, við höfum gert þetta undanförnum árum og þessar lykiltölur þær gera grein fyrir stöðun í skólanum svona á undanförnum árum, 5 ára tímabili og í þessu tilviki þá frá 2013 til 2017, bæði ár meðtalin. Og varandi ársfundin, við erum jafnvel að tala að færa hann fram, hafa hann á vormissiri frekar en haustmissiri, en það er eitt af því sem er ekki alveg ákveðið sem stendur en gæti breyst núna á næsta ári. Nýtt háskólaráð tók til starfa og þetta er frá fyrsta fundi ráðsins þegar það var full skipað. Háskólaráð mun hittast á morgun og háskólaráðið er svona skipað. Ingibjörg Gunnarsdóttir, varaforseti ráðsins, var kjörinn á fyrsta fundi. Aðrir fulltrúar háskólasamfélagsins eru Guðrún Geirsdóttir og Ólafur Pétur Pálsson. Síðan eru 2 fulltrúar ráðherra, Siv Friðleifsdóttir og Valdimar Víðisson, 2 fulltrúar stúdenta, Benedikt Traustason og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og síðan 3 fulltrúar þá þjóðlífs, valdir af ráðinu sjálfu og það eru Ásthildur Margrét Óttarsdóttir, Ragna Árnadóttir og Guðvarður Már Gunnlaugsson. Það eru nýir starfsmenn hér líka í nýjum embættum, Kolbrún Þorbjörg Pálsdóttir, nýr forseti menntavísindasviðs, innilega velkomin til starfa frá 1. júlí. Síðan eru nýir deildarforsetar, það fjölgaði reyndar deildunum hjá okkur eina á menntavísindasviði, það eru núna 4 deildir í stað 3 og hér sjáum við listan ásamt innan sviga fjölda nemenda á fræðasviðum og í þverfræðilegu framhaldsnámi. En nýjir deildarforsetar, Stefán Hrafn Jónsson, Eiríkur Jónsson, Maximilian Konrad, Rúnar Már Þorsteinsson, Torfi Tulenius, Steinun Kristjánsdóttir og á menntavísindasviði þá eru þessar 4 nýju deildir, deild faggreinakennslu, þar er Freyja Hreinsdóttir, deild heilsueflingar, íþrótt og tómstunda, annars Sigríður Ólafsdóttir sem heldur reyndar áfram sem deildarforseti í nýri deild kennslu og menntunarfræði, þar er Jónína Vala Kristinsdóttir og deild menntunar og margbreytileika Ingólfur Ásgeir Jóhannesson. Og síðan eru nýju deildarforsetar Rúnar Undþórsson og Magnús Örn Úlfarsson og ég býð þessa nýju deildarforseta innilega velkomna til starfa og það var sérstakur svona þjálfunardagur deildarforseta núna nýlega sem tókst einstaklega vel og við munum halda áfram með stjórnendar þjálfun í anda stefnu Háskóla Íslands. Síðan vil ég nefna hér fullveldisráðstefnu Háskóla Íslands sem var haldin 7. og 8. september og Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, opnaði ráðstefnuna og Lilja Dögg Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra, hélt ávarp og síðan vorum við með erlenda fyrirlesara.
Á 8. september, daginn eftir á laugardegi, þá var haldið áfram, þetta var í þessum sal, en síðan var haldið áfram í Veröld og þar var til umfjöllunar staða háskólans, saga hans, þjóðskólin, nútímin, framtíðin, nýsköpun og tókst einstaklega vel og þau erindi, ásamt þessum erindum sem voru haldin 7. september, eru á YouTube-rás Háskóla Íslands og ég hveti ykkur eindreið ef þið hafið tíma til að hlusta á það. Það var bara mjög gaman að hlusta á það. Síðan var ráðstefnan Hrunið í munið, haldin í tilefni 10 ára afmælis hrunsins 2008, bankahrunsins, og forseti Íslands Guðni T.H. Jóhannesson opnaði hana og síðan voru fyrirlestrar hér, bæði í þessum sal og annars staðar, yfir 100 fyrirlestrar þessa 2 daga og ég myndi segja að þessi ráðstefna hafi tekist alveg einstaklega vel og háskólanum mjög til sóma og maður sá það líka í fjölmiðlunum sem fjölluð þetta á þeim tíma að þetta var tekið eftir framlagi háskólans og þeir sem stóðu á ráðstefnunni stóðu sig mjög vel. Vísinda Vaka Rannís var haldin 28. september, hefur legið niðri nokkur ára skeið. Háskóli Íslands var mjög áberandi á vísinda vökunar þessu sinni og framlag skólans til fyrirmyndar og Vísinda Vakan verður aftur haldin á næsta ári í Laugardalshöllinni eins og núna. Háskólinn hlaut vísinda miðlunar verðlaun Rannís fyrir þættina, sjónvarpsþættina Fjársjóður framtíðar og hér er Jón Örn Guðbjörnsson og Björn Gíslason og ásamt aðstoðarrektorum og fleirum að taka við þessari viðurkenningu og þessi þættir hafa hlotið mjög góða umfjöllun. Það má geta þess að háskólinn hlaut líka vísindamiðlunar velunin fyrir háskólalestina árið 2012. Jafnréttisdagar haldnir 1. til 5. október og hér er Hanna Ragnarsdóttir prófessor formaður jafnréttisnefndar ásamt Arnari Gíslasyni og Sveini Guðmundssyni jafnréttisfulltrúum. Þessir jafnréttisdagar voru mjög öflugir getum við sagt og mjög þétt og góð dagskrá og nú eru það þannig að þeir eru haldnir í öllum háskólum landsins, voru haldnir hér fyrst. En þetta er verkefni sem skiptir verulegu máli, enda jafnrétti eitt af grunngildum Háskóla Íslands. Við höfum hafið nýja fundaröð siðferði í vísindum og það hafa verið 2 fyrirlestrar haldnir í þeirri fyrirlestraröð, fyrirlestrar og getum við sagt vinnustofur og Maura Heine frá rannsóknarráði Írlands kom hingað 5. júní og hélt erindi vísindasiðferði ásamt vinnustofu og gekk mjög vel. Og síðan kom Ulrika Felt frá háskólanum í Vín og hún var hér 5. september og fjallaði heilindi í vísindum og var svaraði spurningum og báðar þessir fræðingar munu vilja vinna með okkur áfram og við höldum tengslum við þær en síðan munum við í framhaldinu halda áfram og vera með fleiri erindi þetta mikilvæga mál. Máltækni skiptir Íslendinga miklu máli og Háskóli Íslands hefur svo sannarlega mikið fram að færa og það er ný námsleið sem hefur verið endurvakin máltækni í samstarfi Háskólanum í Reykjavík og nemendur voru innritar í hana, þverfræðileg námsleið. Og síðan er rannsóknarhlutin, skiptir ekki síður máli, að Háskóli Íslands kom inn í þetta mál af miklum þunga og niðurstaðan var svo að skipa sérstaka máltækni nefnd sem tók til starfa núna fyrir nokkrum vikum og þetta er frá fyrsta fundi nefndarinnar. Anton Karl Ingason, lektor, er formaður nefndarinnar. Eiríkur Rögvaldsson, ég og Guðbjörg Linda Rafnsdóttir, við vorum gestir þarna á þessum fyrsta fundi en við væntum mikils af þessum hópi, þessari máltækni nefnd, þannig að við komum að miklum þunga eins og sagði inn í málið. Við langar næsta fjalla eins og fjármál og fjárlaga frumvarpið kom fram núna í byrjun september. Og þetta er yfirlitið yfir háskóla eða framlög til háskóla samkvæmt fjárlagafrumvarpinu og í samanburði við fjárlög þá 2018.
Og við sjáum það ef við kíkjum á dálkinn hérna með breytingu að Háskóli Íslands fær mest fjárframlög ef við horfum á breytinguna og er náttúrulega langstæstur af háskólum á Íslandi. En breytingin í prósentum er 5,7%. Við sjáum að Háskólinn á Akureyri fær 9% hækkun og Háskólinn á Hólum 12,7%. En svona yfir háskólastigi þá er hækkunin 8,3%. Og við brjótum þetta aðeins niður, þá sjáum við hvernig nýja féð sem kemur til Háskóla Íslands skiptist. Það er styrking rekstrargrunns 73 miljónir, framlag til fámennra en samfélagslegra mikilvægra greina 50 miljónir, hækkun brautskráningaframlag 60 miljónir. Brautskráningaframlög eru hluti af reiknilíkaninu en reiknilíkanið breytist í raun ekki að neinu öðru leiti varandi fjárframlög og síðan er tímabundi framlag vegna endurskoðunar á kennaranámi, það eru 20 miljónir. Svo þetta er samanlagt 203 miljónir en síðan er stærsti hlutin af þessari aukningu, það eru launa og verðlags uppbætur upp á 676 miljónir. Svo hækkunin er 880 miljónir tæpar. Og ef við skoðum aðeins fjárlaga frumvarpi eins og það lítur út að öðru leiti, þá er aðrir liðir sem eru fyrir utan Háskóla Íslands, það er framlag til fræða og þekkingarsetra sem hækkar 50 miljónir. Það er ekki ljóst hversu mikið af því fer til Háskóla Íslands, en það verður eitthvað í rannsóknarsetrin okkar. Það er 100 miljónir króna settar í þróun í nýsköpun í kennslu í háskólum og þetta féð er geymt hjá mennta- og menningarmálaráðuneytinu. Fjárveiting til raunvísindastofnunar hækkar 45 miljónir, þar af 30 miljónir til framkvæmda sem er jákvætt að sjá. Og síðan er kannski neikvæði hlutin er að framlaga til samkeppnissjóða lækkar 100 miljónir en framlög sem er aftur jákvætt til mennta áætlana ESB hækka 850 miljónir króna á milli ára, svo það er gríðarlega mikil hækkun þarna. En síðan eru rannsóknastofnanir á háskóla stigi að fá 157,6 miljónir og fjárvirtinga til LÍN hækka í fyrsta skipti í nokkur ár og hækka núna 282 miljónir króna. Og í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar er sett það markmið að ná OECD meðaltali fjárframlögum á per nemenda árið 2020. Og við sjáum hérna, það kom ný skýrsla frá OECD, Education at a Glance, núna nýlega, og það er, hún tekur á sem sagt árunum 2012 til 2015. Og það er sem sagt 30 ára seinkun og sem sagt við erum að vinna þá með 2015 tölur í þessari skýrslu. Svo þetta er ekki alveg nýjar upplýsingar. En hérna sjáum við Norðurlöndin og Ísland og við sjáum hérna lengst í vinstri að Ísland hefur verið að hækka sem er jákvætt. En svo sjáum við að við erum með 12,671,000 bandaríkjadali þegar OECD meðaltali er 15,656. Svo við erum talsett frá því þarna og það sem gerðist reyndar sem er kannski áhugavert að OECD meðaltali lækka eins á milli ára þarna frá 2014 til 15. En það er óvenjulegt, en við sjáum líka að það vantar þarna tölur frá Danmörku inn í þetta fyrir það súlan er ekki en það eru áður gest reyndar. En hvernig stendur þetta á árinu 2018? Það er kannski það sem skiptir okkur mestu máli. Og það sem stjórnsýsla háskólans hefur gert hérna fjármálasvið og framkvæmda stjóri og fleiri hafa verið að fara yfir tölurnar, hvernig þær eru á Norðurlöndunum. Og það er í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarnar að ná Norðurlanda meðaltali árið 2025. Og hérna var þetta unnið þannig og hefur verið reyndar gert núna nokkur ár í röð að fara yfir ársreikninga 50 háskóla á Norðurlöndunum og bera þá saman við niðurstöður hérna frá Háskóla Íslands. Og þetta eru sem sagt saman eða meðaltalstölur varandi heildartekjur og ársverk nemenda árinu 2017 í Danmörku, Noregi, Svíþjóð og Finnlandi, borið saman við Háskóla Íslands og þarna sjáum við að samtals er sem sagt meðaltalið, það eru 4,4 miljónir á hvert ársverk nemenda þegar Háskóla Íslands er aðeins með 2,6. Svo það er ansið stór munur og þetta eru sem sagt nýjar tölur. Það er ekki að gagnrýna eins og OECD-tölunar að það séu gamlar tölur.
En Daði Már Kristófersson hefur verið að reikna hérna hvernig spá megi fyrir stöðu OECD meðaltalsins miða við þær tölur sem við höfum frá 2015 og varpa þeim þá yfir á 2018. Og ef við tölum sem sagt education at a glance, það eru sem sagt 2015 tölurnar og notum ákveðnar forsendur við samanburð, gefum okkur að sé óbreytt hlutfall vergra landsframleiðslu til háskólamenntunar innan OECD, fjöldi nemenda sé stöðugur, það sé 3,5% nafn hagvöxtur innan OECD frá 2015 til 2018 og allar upphæðir séu leiðréttar eftir kaupmætti launa, sem sagt PPP leiðréttingar. Þá getum við farið að reikna og það er ýmsa leiðir til að reikna þetta en þetta er ein leið. Og semst bara fara fljótt yfir þetta, en niðurstaðan verður þegar þetta er reiknað út að það vanti 4,8 miljarða inn í íslenska háskólakerfið til þess að ná OECD meðaltalinu 2018. Og ef við segjum að Háskóli Íslands sé 70% og 2/3 séu sjálfsaflafé, þá vantar inn í fjárveitingu Háskóla Íslands svona 2,5 miljard eitthvað þess að það sko. Svo að það að við séum búin að ná eiginlega OECD meðaltalinu með nýjustu hækkunum, það gengur ekki upp. Það vantar talsvert upp á, en við erum alveg með sem sagt, augun á þessu og höfum kynnt þetta ítrekkað fyrir bæði ráðamönnum og bæði stjórnmálamönnum og embættismönnum. Katrín Jakobsdóttir kom í heimsókn til Háskóla Íslands 5. júní síðastliðin og óskaði sérstaklega eftir því að ræða fjármögnunina og OECD meðaltölin. Við Daði hittum Guðmund Árnason, ráðuneytisstjóra í fjármálaráðuneytinu núna fyrir rúmum mánuði og fórum yfir þetta og munum halda áfram að ræða við hann og embættismenn fjármálaráðuneytisins og ég held að það megi sé að báðir þessi fundir hafi verið mjög góðir. Síðan hafa stjórnmálamenn verið að koma og ræða þessi mál við okkur. Þingmenn Viðreisnar í kjördæmaviku, þingmenn Reykjavíkur komu í heimsókn og við fórum yfir þessa hluti með þeim og við höldum áfram að ræða við ráðuneytið og aðra stjórnmálamenn. En þetta er bara mikilvægt að þessar upplýsingar komist til skila. En við fögnum því náttúrulega líka að hversu mikil aukning hefur verið til Háskóla Íslands í fjárframlögum og undanförnum árum. En við erum ekki alveg bara komin sem sagt, að meðaltalinu og það sem við höfum kannski mestar áhyggjur af núna er einmitt fjármála áætlunin fyrir 2020 vegna þess að það er ekki gert ráð fyrir miklum hækkunum þar. Mér langar aðeins að ræða stefnu Háskóla Íslands og stöðu hennar og ég hef aðeins minnst á hana hérna áður. Henni er stýrt af stýrihóp og Steinunn Gestsdóttir, aðstoðarrektor, kennslu og þróunar leiðir stýrihópin og það hefur verið haldnir svo kallar uppgjörsfundir eða akkerisfundir á hverju vori núna til að fara yfir stöðu aðgerðana. Það eru fjórir kaflar. Kennsla, rannsóknir, virk þáttaka í samfélagi og mannauður og gæðamenning og það eru 75 aðgerðir. Og aðgerðnar þær hafa verið flokkaðar í bæði sem sagt, A og B og það vantar nú reyndar hérna inn á glæruna núna en það var rétt áðan inn á glærunni en hvað með það? Það sem ég langar að vekja athygli á að í B glærunum það er semst var 35% á fyrsta ári, það eru núna 27%, það er semst aðgerðir sem eru ekki í forgangi. Allar aðrar aðgerðir eru í forgangi og við sjáum þá innleiðingar ári 1, þá var 50% í vinnslu, 9% lokið og 6% var ekki komið í gang, það vantar semst hér inn á þessa glæru. En við sjáum að það er 30% lokið á ári 2, 43% í vinnslu og 0% ekki hafið. Svo að þetta gengur vel. Við höfum nýtt fjármagn úr aldarafmæli sjóði til þess að fjármagna stefnuna og hefur það skipt miklu máli. Nú er svo komið að þetta er eiginlega helmingur. Við erum á þriðja innleiðingar ári, við erum á miðju tímabilinu. Varandi stefnu Háskóla Íslands og við höfum ákveðið að leita til ráðgjafa til þess að fara yfir þetta með okkur, hvernig gengur.
Ian Craig er hérna á miðri mynd, starfaði lengi við King's College í London, University of London, og er kominn til að hjálpa okkur. Hann starfar einmitt við það að fara yfir stjórnun og getum við sagt svona strategíska nálgun háskóla, og hann mun vera með vinnustofu hérna fyrir nokkra stjórnendur á mánudag, og við væntum mikils að því sem kemur frá honum. Og hann er sem sagt hér með þessi dag. En ef við förum þar lauslega yfir nokkur verkefni sem hafa komið í gegnum þá stefnuna og bara í þessum fjórum köflum, það er ný stefna gæði náms og kennslu sem er núna til umfjöllunar á fræðasviðunum og verður kynnt í háskólaráði á morgun. Kennslumálasjóður sem hefur verið notaður í verkefni til þess að styðja stefnuna og í kennsluþróun og aðstoðamannasjóður, báðir hafa verið eldir. Það hefur verið ráðin í kennsluþróunarstjórar á öll fræðasvið. Rafrænir kennsluhættir hafa markvist verið innleitir og þá má segja að við höfum líka gest aðilar að EDEX sem hefur hjálpað okkur hvað það varðar. Það er aukin stuðningu við kennsluþróun kennara og síðan er nýtt námsumsjónarkerfi, það er verið að velja það og verður síðan innleitt í framhaldinu. Svo eru rafræn próf undir merkjum Inspera sem er norskt fyrirtæki. Það er líka í innleiðingu og var ákveðið að fara í kaup á því. Varandi rannsóknarhlutan, þá eru nýjir doktorstyrkir komnir og það eru líka sérstakir ferðastyrkir og rekstrarfé sem fylgir doktorsstyrkjum. Og það var sérstakur sjóður sem var saminaður úr óvirkum sjóðum til þess að koma með framlög til ferða og rekstrar fjár fyrir doktorsnema. Það er endurskipulagning doktorsnámssjóðana er í vinnslu og kemur væntanlega fyrir háskólaráð á næstu mánuðum. Það eru fleiri nýdoktorastyrkir að koma, margir nýdoktorastyrkir sem komu fyrir 3 árum eru að renna út. Þá kemur fé inn sem hægt er að nota til þess að styðja við nýdoktora og við vonumst til þess að geta auglýst 10 nýja nýdoktorastyrki á næstu vikum. Rannsóknar innviðir, þeir urðu svolítið illa fyrir barðinu á runninu getum við sagt og við höfum talað mikið um það að efla rannsóknar innviði innan háskólans og það er ný áætlunum rannsóknar innviði sem hefur verið innleitt og hafa verið settir fjármunir í hana. Sókn í erlenda styrki skiptir okkur miklu máli og við höfum verið að styðja við slíka sókn, líka ekki bara við að sækja, heldur líka við að fylgja eftir þegar styrki fást. Leyfi frá kennslu til að sinna rannsóknum eftir fæðingarorlof hefur verður sett í gang og síðan varandi opinn aðgang og varðveislu rannsóknargagna, það er í vinnslu og skiptir okkur verulegu máli. Nýsköpun og hagnýting rannsókna er mjög ofarlega á blaði hjá okkur og síðan stuðningu við virka rannsakendur. Varðandi tengslu atvinnulíf og samfélag, þá eru nýsköpunarverlaunin, þau hafa verið eld og verða veitt núna í næsta mánuði. Við höfum sett á lagirna tengslatorg sem er atvinnumiðlum fyrir stúdenta og hefur vakið talsverða athygli og við skrifuðum undir viljayfirlýsingu samstarf við samtök atvinnulífsins og Daði Már Kristófusson er tengiliður við SA varandi það og tengslatorgi er einn þáttur í því samstarfi. Við höfum verið með vinsæla fyrirlestraröð, háskólan og samfélagi sem verður núna á hverju ári og byrjaði með best fyrir börnin sem tókst einstaklega vel og ég mun fjalla aðeins betur framhaldi á henni og eftir og síðan í stefnu háskólans er settur þungi á aukin stuðning við rannsóknasetur á landsbyðinni. Svo varðandi mannauð og gæða menningu, þá er að komast á lakirna mentorakerfi fyrir nýja kennara, taka vel á móti nýjum kennurum, veita þeim kennslu afslátt líka á öllum fræðasviðum til þess að nýjir kennarar geti fóta sig almennilega í starfinu. Við erum búin að kaupa rafbíla, við erum með hjólaskýli sem hafa verið sett upp víðsvegar háskólasvæðið og heilsuefling er ofarlega á dagskrá.
og samræming fjölskyldulífs og vinnu og nú er einmitt skólafrí byrjar á morgun og við erum með ákveðnar áætlanir og varandi hvernig við tökum á móti börnum hér á svæðinu og þetta skiptir allt máli til þess að gera Háskóla Íslands að betri vinnustað. Og við ákvaðum líka að styðja geðheilbrigðisþjónustu við nemendur, bæði einstaklingsmeðferð og hópmeðferðir og það voru ráðnir tveir sálfræðingar í 50% starfi til að sinna þessu og þetta var ákall frá nemendum og hefur verið mikið í fjölmiðlum. Varðandi gæðamál, þá var samþykkt ný gæðastefna á háskólaþingi í vor og líka í háskólaráði og það er unnið eftir henni. En stóra málið hér núna er sjálfsmatið sem gæðaráð íslenska háskóla er með. Það er hafið, byrjað á hugvísindasviði, það er ákveðin áætlun, það er í gangi og við erum semst, núna með 26 deildir, hver og ein deild fer í gegnum sjálfsmat og síðan erum við með tvær þverfræðilegar námsleiðir. Svo það eru 28 sjálfsmat skýrslur sem þarf að skrifa og þetta er talsvert mikil vinna og nú í fyrsta skipti komin rannsóknarþáttur sem gengur bara út á skipulag rannsókna, ekki sem sagt árangur. En það er sem sagt, eru tvær deildir á hugvísindasviði þegar komnar vel á veg og allar fjórar deildirnar munu ljúka sjálfsmat í vetur. Þrjár deildir á félagsvísindasviði eru undirbúa sjálfsmat og svo þarf að útbúa sjálfsmat skýrslu fyrir Háskóla Íslands í heild og hún verður tilbúin þá 2019 á næsta ári á haustmissiri og síðan kemur ytri úttektarhópur sérfræðinga á vormissiri 2020 og þetta er stór mál. Þetta tókst vel síðast en við þurfum að undirbúa þetta vel en þetta er gríðarlega mikil vinna. Allt þetta sem tengist sjálfsmatinu og náttúrulega líka ytramatinu en við reynum að létta þetta á fólk eins og kostur er. Og mér langar að nefna, ég átti góðan fund með Andri Súrsokk sem stendur mér þarna á vinstri hönd. Núna hún er formaður gæðaráðsins og Phil Wynn sem er prófessor sem er okkar tengiliðu við gæðaráði núna nýlega ásamt Sigurði Óla hjá Rannís. Og við rættum stöðu gæðaráðsins. Gæðaráði er semst að reyna að fá alþjóðlega vottun líka. Þetta er fólk sem kemur erlendis frá og er mjög hæft til þess að sinna þessu og leggur sig fram fyrir íslenskt háskólasamfélag og er að vinna því að gerast aðilega ENQA sem er evróska gæðastofnunin. Og þetta skiptir allt miklu máli upp á gæði í íslensku samfélagi. Og Andrei Súrsokk, hún er mjög þekkt á þessu sviði. Síðan fundum við með Phil Wynn og hér er Jón Ólafsson, nýr formaður gæðanefndar háskólaráðs og Áslaug Helgadóttir gæðastjóri sem halda aðalega utan um sjálfsmatið. Við áttum góðan fund með Phil Wynn og þarna var Gunnþórunn Guðmundsdóttir með á fundunum eins og þið sjáið. Hún var bara á Skype en þetta var semst farið yfir stefnu háskólans og Gunnþórunn hefur einmitt leitt vinnu íslensku menningadeildar varandi sjálfsmatið og hver reynslan er og hvað við getum gert betur. Íslensku menningadeild hefur riðið á vaðið tvisar í röð sem er ekkit sérstaklega sangjant en vegna þess að þetta er svona ákveði ferli, maður lærir af því að vinna þetta en deildin hefur unnið mjög gott starf. Það var tilkynnt núna nýlega að Háskóla Íslands er í 251. til 300. sæti á Times Higher Education World University Rankings og er núna í 19. sæti á Norðurlöndum. Við höfum aðeins verið að færast niður sem er svona ekki jákvætt en við erum ennþá topp 300 og það skiptir máli. Það er mikið hort til okkar fyrir árangur í vísindum og þetta gefur okkur margs konar tækifæri. Og núna í eftirmiddaginn verður tilkynnt hvernig félagsvísindi koma út úr matinu, það er semst má ekki segja niðurstöðuna, ég veit hana, en hún er bara mjög jákvæð. En þá er það endurskoðun matskerfis opinberu háskólana og þetta er eitthvað sem hefur staðið til lengi háskólar á Háskóla Íslands, samþykkti á vormánuðum 2015 að fara í, semst óska eftir því getum við sagt við matskerfis nefnd, að það er þið farið í endurskoðun á matskerfinu
og kerfið er þannig að matskerfisnefnd er fyrir alla opinberu háskólana og síðan er það vísindanefnd opinberu háskólana sem fer yfir, sem kemur tillögur að breytingum. Og við ákváðum rektorar opinberu háskólana að gera skoðanakönnun meðal akademískra starfsmanna í öllum háskólanum hvernig sín fólk hefði á þetta kerfi. Og við vorum einmitt að hitta, semst ég og Guðbjörg Linda og Andrea Dáradóttir að hitta fulltrúa félags háskólakennara og félags prófessora að fara yfir könnununa. Ég ætla bara að sýna ykkur nokkur atrið og þetta verður síðan kynnt í heild fljótlega. En semst eins og ég sá þetta, þá fannst mér mjög mikilvægt einmitt að vita hvað samfélagi vildi þegar við erum að tala breytingar á kerfinu vegna þess að þetta eru svo ríkir hagsmunir sem gilda. Og það voru sem 56% svarhlutfall í könnunni, það vorum að tala alla skólana, 57% karla og 56% kvenna. Og við sjáum að það eru sem lektorar, dósentar og prófessorar, þeir eru sem 50-60%. Mest af fræðasviðunum er á hugvístasviði, 66%, en fæstir svar á heilbrigðisvístasviði, stofnur rannsóknarsetra 78%. Síðan eru hérna nokkur svör sem ég langaði svona ræða við ykkur. Það er hversu vel eða illa telur þú að matskerfið endurspegli vinnu framlag akademísk starfsfólks. Og hérna er það frekar eða mjög illa. Það er semst í heildinni 59% sem segja það og við getum sagt, það er svona fólk vill þá fá að sjá einhverja breytingar. Og það er svolítið athyglisvert hvernig þetta kemur út ef við brjótum þetta upp. Karlar eru jákvæðari en konur, karlar 45%, konur 75% og svo sjáum við eftir starfsheitunum að prófessorar eru mun jákvæðari í garð kerfisins heldur en lektorar og dósentar og aðjunktar. En við sjáum að sem sagt ef við tökum allan hópinn þá er það nokkuð jafnt yfir allan skólan frá 55% upp í 64%. Síðan er spurningin hér hversu sangjant eða ósangjant telur þú matskerfi vera sem umbunar og hvata kerfi og það eru þrír litakóðarnir, frekar eða mjög sangjant, hvorki né, frekar eða mjög ósangjant. Og við sjáum það ef við tökum heildina, þá er það frekar eða mjög sangjant 33%, frekar eða mjög ósangjant 49%. En svo ef við brjótum þetta aftur eftir kynjum, þá sjáum við að konur eru frekar á því að sé ósangjant, 65%, en kallar sem segja 36% og það eru semst fleiri sem segja að sé sangjant, frekar sangjant. Svo ef við skoðum eftir starfsheitum, þá eru prófessorar mun jákvæðar í garðkerfisins, tæplega 50%, en lektorar og dósentar svona um 61-63% og aðjungtar 78%, þess telja frekar eða mjög ósangjant. Síðan var spurning sem skiptir kannski verulegu máli ef það áfari í breytingar á kerfinu. Telur þú að eftirfarandi þættir í störfum akademísk starfsfólks eigi að vega meira eða minna en þeir gera nú í matskerfinu eða telur þú að vægi þeir eigi að vera óbreytt? Og ef við skoðum rannsóknir kennslu samfélagsþáttöku og stjórnun innan háskólans og samfélagsþáttöku utan háskólans, þá sjáum við að varðandi rannsóknir að 49% vilja óbreytt vægi þar, en fyrir kennslu, samfélagsþáttöku, bæði innan og utan, að það er semst ákall miðað við þetta að það sé metið betur, 61%, 57% og 66%. Síðan kjör og starfsaðstæður akademísk starfsfólks ráðast meðal annars árlegu mati á störfum þeirra samkvæmt matskerfinu. Ef við miðum við matskerfi eins og það er uppbyggt núna, finnst þér að það eigi að hafa meiri áhrif, minni áhrif eða óbreytt áhrif og eftirfarandi kjör starfsaðstæður. Og það sem mér finnst skipta verulegu máli að þetta er tvískipt. Annars vegar það sem er í kjarasamningum og síðan hvað stofnanar geta gert til þess að breyta þessu. Og það er náttúrulega einfaldari þáttur. En við sjáum það að hérna, þetta er nú talsett flókið, en ef við förum neðst fjármögnun deild á námsbrauta, það eru 54% sem vilja heldur minna eða mun minna eða engin áhrif af þessu. Svo þetta er sem deili líkanið okkar. Greiðslur og vinnumatsjóðnum, það er svona frekar jafndreift. En svo sjáum við leyfi til rannsóknamissera að 40% vilja heldur minni eða mun minni eða engin áhrif
og 38% óbreytt áhrif. Svo við sjáum að þetta helst holds í hendur, sama gildir fastráðningu, 38% og 41% og framgang. Og þetta eru þættir sem við getum alltaf skoðað hérna innan skólans. Og svo sjáum við varandi hækkun kennsluskyldu, fólk vill hafa þar minni áhrif, en varandi lækkun kennsluskyldu þá er þetta nokkuð jafndreift yfir þessa þrjá flokka. En þetta er sem sagt bara í skoðun og eins og ég nefndi, við erum að ræða við félögin og síðan verður þetta kynnt í heild á næstu vikum. En svo, ég var tvo þætt eftir hér, það er háskóli samfélag og atvinnulíf, háskólavinir eru margir, við njótum mikillar velvildar í íslensku samfélagi og ákvaðum til að tengjast betur okkar fyrir nemendum og náttúrulega ýmsum öðrum að setja á lakirna fréttabréf, rafrænt fréttabréf sem heitir Háskólavinir og það kemur reyndar út núna í eftirmiðdaginn, næsta tölublað. Nýir starfsmenn, nýtt starfsfólk boðið velkomið, það náttúrulega skiptir okkur gríðarlega miklu máli og þið eru náttúrulega og við helstu hollvinir Háskóla Íslands og það skiptir verulegu máli að taka vel á móti fólki og við reynum að gera það. Við viljum líka sinna okkar fyrri starfsmönnum, skólabæjarhópnum og það er, hann hittist einu sinni í mánuði og alveg einstaklega góður andi og gaman að koma og spjalla við þau. Síðan vildi ég nefna ýmislegt sem hefur gengið vel í tengslum við samfélagið og það er þessi fundaröð bestur í börnin og þarna er Urður Njarðvík dósent sem hélt fyrsta erindið sem sló algjörlega í gegn í þeirri röð. Það mun, sem svo fyrirlestaröð mun halda áfram og það verður fundaröð málefni aldraðra sem er fyrirhuguð á haustmissiri 2019. En næst er það hagnýting hugvitsins að leggja áherslu á nýsköpun og við munum núna á annan nóvember þá mun Guðmundur Hafsteinsson sem er búinn að starfa lengi hjá Google og Apple og líka í íslensku frumkvöðlastarfi og er núna formaður hóps nýsköpunar ráðherra nýsköpun, hann mun koma og fjalla sína sögu og sína á nýsköpun og það er annan nóvember og ætti að vera mjög skemmtilegt. En síðan mun fundaröð halda áfram og þetta verður nálgast á ýmsa vegu. Svo vildi ég nefna líka varandi tengslin við Alvotech. Við áttum mjög góðan fund með samstarfsnefndinni á milli Háskóla Íslands og Alvotech ásamt fræðasviðsforstum, heilbrigðisvísindasviðs og verkefna- og náttúruvísindasviðs og aðstoðarektorum og með forstjóra Alvotech og það var góður fundur og það er í þróun sérstök námsbraut sem tengir saman Alvotech og Háskóla Íslands og við væntum mikils af því. Og svo hefum við verið að hitta ýmsa forkóla úr atvinnulífinu til að tengjast betur. Hér er fundur með forkólum Landsbankans og hér er Lilja forstjóri Landsbankans, Einarsdóttir sem er situr líka í stjórn Háskólasjóðs Eimskipafélagsins ásamt Hrefnu Sigfinnsdóttur og hér er fundur með Ástu Fjellsteð og Katrínu Olgu frá Viðskiptaráði. Þetta eru mjög mikilvægi fundir, bara að kynna starf háskólans og ná betri tengingu. Síðan er það húsnæðismál og það er unnið að heildarskipulagi háskólasvæðisins á vettvangi skipulagsnefndar. Síðan eru nokkur atriði sem tengjast vísindagörðunum. Það er gróska hugmyndahús, er núna í byggingu hérna í Vatnsmýrinni og það stemt að ég opna 2020, þar mun meðal annars CCP verða til húsa. Það er komið á dagskrá að ræða viðbyggingu Alvotech húsið og það verði innan Háskóla Íslands, starfsemi Háskóla Íslands í því. Og síðan eru stúdentagarðar, 240 íbúðir að rísa á vísindagarðalóðinni og það er verið að ræða hvernig stúdentagarðar við gamla garð, stækkun þar líti út. Þetta skiptir máli að ná víðtækri sátt það eins og samþykkt var í háskólaráði. Hús íslenskra fræða er í undirbúningi og það er núna boðið út fyrir áramót og áætlað að framkvæmdir hefist á næsta ári. Það er Háskóla Íslands með þriðjung á móti stofnun Árna Magnússonar og undirbúningu flutningsmenntavísindasviðs á háskólaráðina er í
er í gangi og við munum setja aukin þunga í það. Síðan varandi Landspítalan og heilbrigðisvísindagreinarnar að það verður stækkaður læknagarður 9000 fermetra og það verður boðið út væntanlega á næsta ári þannig að framkvæmdir gætu hafist 2021 og eru þá lokið 2023-4 bara svipað á meðferðarkjarninn og meðferðarkjarninn það var fyrsta skóflustunga tekin að honum núna á laugardaginn og sem sagt, þetta að hefjast hérna framkvæmdir og það skiptir verulegu máli að upplýsingaflæði varandi framkvæmdirna sé gott. Það á vef háskólans og samfélagsmiðlum gerð grein fyrir því hvernig hlutinni munu verða, hvernig ferðir breytast inn á svæðin og gamla hringbrautin hún mun loka, bílastæði munu breytast og þess áttar og bara fylgjast með þessu á vef háskólans og á samfélagsmiðlum og í uglunni. En síðan eru sprengingar í gangi en þær verða bara 11, 14.30 og 17.30. Og svo hérna, það sem sagt, þetta var náttúrulega mjög erfitt en vonandi verður það ekki erfitt, sem sagt, muni þetta ekki verða mjög þungt. Svo bara í lokin, þá er það nokkra fréttir frá fræðasviðum, frá heilbrigðisvísindasviði stóra fréttin þetta með skóflustunguna fyrir nýjan meðferðarkjarna og það er verið að undirbúa stofnun heilbrigðisvísindastofnunar yfir allt sviðið sem er mjög jákvætt. Ráðstefna heilbrigðisvísindasviðs verður haldin í janúar, 300 rannsóknir kynntar, mjög glæsileg, haldin annarkvært ár. Það var sameiginleg móttaka, nýnema allra deilda í haust og síðan þverfræðilegt námskeið fyrir alla grunnnema haldið í annað sinn og tókst vel. Og síðan var alþjóðleg ráðstefna Orfeus ráðstefna gæði doktorsnámi haldin í maí og heilbrigðisvísindasviðs fékk einmitt vottun frá Orfeus fyrir sitt doktorsnám sem skiptir máli. Varandi félagsvísindasvið, þá var höfði friðasetur, það er á vegum Alþjóðamálastofnunar Reykjavíkurborgar, gengur alveg einstaklega vel og það var haldin 10. oktober, alþjóðleg ráðstefna, The Imagine Forum, Youth on the Move. Og síðan er námskeið í alþjóðlega væðingu kennslu í samvinnu háskólan í Minnesota og háskólan í Óðinsvíum, verður haldið á Laugavatni, dagana 20. og 21. september. Og þjóðarspegillinn haldinn í 19. sinn. Þetta alveg ótrúlegt hvað þetta hefur verið oft haldið og gengið vel og það núna bara á föstudaginn í næstu viku og verður mjög gott. Á hugvísindasviði var fornsagnaþing fyrirgefið haldið 12. til 17. ágúst. Haldið bæði hér og utan Reykjavíkur og það voru held ég 800 manns, alveg einstaklega glæsilegu viðburður. Í samstarfi stofnun Árna Magnússonar og fleiri aðila og síðan kennslan í máltækni, ég nefndi hana hérna í upphafi, hún hófst að nýju eftir nokkur hlé og þetta er semst þverfræðilegt, þetta er verkfræði og náttúruvísindasvið, hugvísindasvið og háskólinn Reykjavík en þetta er eitthvað sem við vonum að dafni áfram, þetta lagðist af nokkur ár. Síðan Steinur Kristjánsdóttir, prófessor og deildaforsti og Eiríkur Rögnvaldsson, prófessor emeritus, þau hlutu menningaverðlaun DVF, bara innilega til hamingju með það Steinun, glæsilegt. Og síðan er ritlistin að fagna 10 ár afmæli, pár í 10 ár og það ég held að sé bara næsta laugardag. Mentakvika og mentavísindasviði var haldin í 12. oktober og bara sérlega glæsileg og hérna er mynd frá Mentakviku, Kolbrún í ræðustól hér, 200 erindi, 1000 manns sem komu. Síðan hafa rannsóknarstyrki verið að koma, Anna Sigríður innilega til hamingju með glæsilegan styrk úr Horizon 2020 og síðan er ný fyrirlestraröð að koma á Mentavísindasviði, mjög áhugaverð, lærum með leiðtogum og hún er bara að fara af stað núna á næstunni, mjög, mjög flott. Á verkra á náttúruvísindasviði Sigurður Reynir Gíslason, vísindamaður, hlaut alþjóðleg verðlaun. Hinn virtu Claire C. Patterson verðlaun núna í ágúst, bara frábært, innilega til hamingju. Og síðan er verðlaunasjóður Sigurðar Helgasonar prófessors. Hann hefur, sem sagt, Sigurður gaf fjármunni til Háskóla Íslands til að styðja við efnilega nemendur í starffræði. Og það voru 3 sem hlutu styrki fyrra, 4 sem hlutu styrki nú. Og þetta er mjög glæsilegur sjóður, þetta er nýjasti sjóðurinn okkar.
ATA, hagsmunafélag kvenna í upplýsingatækni var stofnað, fjóri vísta menn hlutu styrkjur Eggertssjóði sem er bæði lífvísindi og jarðvísindi og þrír nemendur Háskóla Íslands sigruðu í hakkarakeppninni, alþjóðlegu, glæsileg. Svo er þetta síðasta glæran hér. Það er bara það sem er framundan, ég bara byrst afsökunar að fara aðeins fram yfir tíman. Það er ný starfsumhverfiskönnun sem verður lögð fyrir á næstu vikum, hún hefur verið lögð fyrir annarkvert ár. Það verður kynningafundur vísindagarða haldinn á næstunni, hann er ekki alveg dagsettur. Ársátíðin okkar, og hérna er auglýsing fyrir hana, verður annan nóvember í Gamla bíói. Mjög spennandi, fyrsta skipti þar. Háskólaþing verður haldið 7. nóvember. Hátíðs brauðskráða doktora verður fyrsta desember eins og venjulega og þetta er mynd þarna uppi frá síðustu hátíðinni. Og ég vil geta það sérstaklega að hún verður væntanlega 9.30. Þennan dag vegna þess að það er svo mikið í gangi út af fyrsta DS fullveldisammælinu til að mynda mun Margrét Þórhildur Danadrottning heimsækja Háskóla Íslands og verða koma til veraldar hús Vigdísar þennan dag. Það eru góðar líkur á því að Lars Løkke Rasmussen forsætisráðherra Dana muni halda hér fyrirlestur erindi daginn áður í þessum sal já. Og síðan munum við kalla eftir tilnefningum fljótlega varandi viðurkenninga til starfsmanna og þá eru þær veittar á næsta opnafundi og þá mun ég ekki tala svona lengi en þetta er búið. Kæra þakkir.